Sjoch, der komt der ien oan. En wachtsje tot se dy sjogge, dan kinst der lâns. Doei Hilda! Do hast dyn favorite fruit krigen. Yes! In paardappel, mandarijn, komkommer of banaan. In bij. Goeiemoarn, in nije dei, in nije. Vlog! Vlog! Wat ha je? Traploper. Oh, wat cool! Dy is moai. Oh nee. Nou jongens, de berntsjes ha iten, bin yn de klean, hier yn de pronk. Ik bin klear, want hjoed mei ik wer op paad foar de Tsjitsvlog Fruittoer. Tada! Alles stiet klear. En dizze kear gean ik nei Tytsjerk, nei basisskoalle De Romte yn Tytsjerk. Dat is eigenlik de earste wer nei de fakânsje, dus ik ha der hiel folle nocht yn. It fruit stiet klear, gitaar sil ik aanst even ynpakke, jaske oan. Ielo giet hjoed nei beppe Sjoukje en Sake giet gewoan nei skoalle natuerlik. Wêrhinne? Nei skoalle dêr? Ielo wol graach mei. No, wurdt wol hiel drok. Miskien kin dat wol in kear, mar we ris even kear sjen. Hè? Mei wol in kear mei, allinne as ik yn groep 8 sit, dan sit sy yn groep 3. Oeh, dat wit ik sa net. Ja, tink ik altyd. Ja. Oeh. Lit ris sjen, wat kinst der allegear mei, Sake? Lit ris even sjen. Sjoch, der komt der Ilda. Oh. Dat is it lêste stikje. Dan kin Ilda it ek in bytsje sjen. Lit dan mar ris in stikje sjen. Oh, se wol sels. Oké, sels. As se mar net yn de knoop leit. Nee, dat kin se wol, hè, yn de knoop dingen dan. Nou ja, yn ieder gefal, ik sil sa dus dy kant op. En ik nim jim hjoed wer mei. Ferjit net te abonnearjen en te liken. Kom jo mar. Ho, ho, ho. Ha ik altyd, ja. Ja? Dat is ek wol in hiel grutte fyts, hè? De dyk leit der noch wol út, Saak, dus moatst even in bytsje lâns de sydkant, tink ik. Stean mar even sjen. En fan 'e middei kin it ek wol, tink ik, hè? As der al kranen en spul binne, moatst even goed sjen dat se dy ek sjogge. En wachtsje tot se dy sjogge, dan kinst der lâns. A few moments later. Slagge, hè? De mannen ha even de fyts der oerhinne helle. Oars moat er helemaal omfytse, dat fyn ik ek wol wat sneu. En wat gefaarlik. Juster kaam er al thús lâns de oare kant. Is better. Dus dy is nei skoalle. Ik sil my ek snel klearmeitsje. Ielo giet mei Jelke nei Burgum. Allegear aksje op de betide moarn, jonges. Al hiel wat dien. Doei Ielo! Oh. Doei! Sa moai, lytse moskje. Lytse doerak, wat is in moskje? Ik bin hjir hjoed op basisskoalle De Romte. De Romte yn Tytsjerk. Yn Tytsjerk. We hawwe al efkes it fruit útdield. En ik wie eins wol nijsgjirrich, want hokker fruit is eins jim favoryt? Wat is jim lievelingsfruit? Tomaat. En is tomaat in fruit of in griente? Griente. It is in griente, mar is wol hiel gesûn. Hawwe we it aanst ek even oer griente, want griente en fruit binne beide hiel sûn. Fruit, fruit, favoryt fruit? Appel. In apel. En pear. Pear. Aardbeien. Oh, hearlik. Dy mei ik ek sa graach. Lekker troch de yoghurt heen. Do hast dyn favorite fruit krigen. Yes! En do? Drakefruit. Oeh, sjoch, der binne ek hiel folle soarten fruit, dy binne net sa bekend, mar wol hiel lekker. En bin ik sljocht op ierdbei, alle dagen op 'e nij. Elke dei twa stikken fruit, dêr bliuw ik toch fit by. Nou, no hawwe we it dus ynderdaad hân oer fruit, mar wat is der noch mear sûn? We hawwe ek al wat dingen op tafel lizzen. Wat is noch mear sûn? Net allinne fruit, mar ek? Griente. Griente. En wat is noch mear sûn? Lekker bûten boartsje yn 'e sinne. Lekker bûten, frisse lucht. Wetter drinke. Dat is allegear sûn. Bewege, sporte. Allegear dingen om lekker fit en sûn te bliuwen. Ja. Wa wit noch griente dy't ik net neam? We ha no 5 stiks. Beantsjes. Beantsjes. Bonen. Bonen, ja. Jonges. Ik fûn it echt hartstikke leuk dat ik hjir wat fertelle mocht oer fruit en griente. Ik hoopje dat jim allegear hiel folle lekkere fruit en griente iten gean. Ik gean it ek dwaan. En dan wurde we allegear lekker sûn, bliuwe we lekker sûn. En ja, ik soe sizze, check efkes de Tsjitsvlog. Jim kinne him scanne mei de telefoan. En dan komme jim, en der sitte noch allegear leuke oare dinkjes op. Hey, sil ik noch ôfslute mei in leuk ferske? Ja! Dat doch ik. It is wer tiid foar in nije vlog. Tsjits stek wer fan wâl. Folgje my yn wat ik doch. It giet betiden mâl. De famylje út Wâld, my mei myn man en myn twa bern. Yn ús hûs as op in paad, libje jim mei ús mei. Jonges, dankjewol! En dan sis ik altyd, oant in nije Tsjitsvlog. Oant sjen jonges! Dankjewol! Oant in oare kear! Sa, nou, dit wie basisskoalle De Romte yn Tytsjerk. Echt hiel leuk. Groep 4 ha ik natuerlik de Tsjitsvlog fruittoer dien. Mar Silke Tjitske, dochterke fan Marianne, dy sit hjir ek op skoalle. Dus ik mocht noch efkes lâns Silke Tjitske har klas. En dêr ha ik ek twa ferskes song. En ja, sa moai om dat bliede kopke fan Silke te sjen. Echt hiel leuk. Ik ha wat tattoos útdield, dus iedereen kin se scanne en dan op ús YouTube kanaal komme. En ja, ik hoop dat alle berntsjes lekker prutte fruit en griente iten gean, want dêr giet it úteinlik om. Hè. Lekker sûn. En dan ja, wurdt skoallewurk ek wer better. It is gewoan hartstikke leuk. Dus liket it dy no ek leuk as ik by jim op skoalle kom en komst út de gemeente Achtkarspelen, Noardeast-Fryslân of Dantumadiel? No ja, dan kinne jim my boeke. Check efkes de link hjirûnder. En wa wit kom ik dan de folgjende kear by jim del mei in mand mei fruit en myn gitaar. Soe ik hartstikke leuk fine. Ik soe sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tûmke omheech en ferjit net de tsjil te downloaden foar op dyn tablet as telefoan. Oant in nije Tsjitsvlog. Heyo!